pas CD Jongjong Mahita. Mau lihat tema kudu mah hamuna. Horas madihita saluhutna salum. Naing masuk mahita tu sesi paduahon parminggot tadi manuguton martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji matuhata marhite ede sian buku ede nomor 585 ayat 1 ayat 2. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus,
dohot goar nito di parbadian at tumopalangit dohot tanoon. Amen. Ditibbangi rohanami do ale de bata, asini roham di parsitongan ni Joromi, sumattu guarmu do baritam ale de bata, ro di ujung ni tanoon, gok hati gorad do siamumi, tibbul do Jehovah jala pujio situtudo bagasan ni hutani de batata, di atas dolok habadiaun nai, haleluya. Yang mahita. Ale Tuhan de bata pargogo na suatu dosan, amanami sa liling nililing na. Asini rohamdo na mga ramoti hamis yan na sa ilaon, rasi rasan waing, jala asini rohamdo na mga lehon barita na ulii, gabi hanguluan nami. Saya si maroham, say buhay marohan nami jala lehot todim na badiay, asa huat tu si hami sude panugunugum dohot pabainam na balgay. Payam mahatam di bagasar rohanami, asa mardami jala sonak kami jala lam ibaru rohanami marhite anak-anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangi homa patik ni di bata, ima patik pau pato do lapatana. Tajahama marsika suring. Patik pau paton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dinaonomari ma ulahamu nasa siulaunmu. Alay ari anggo papituhoni. Ari paradianan di Jehovah de batamdoi. Dang jadi ho mangula dinasa dari manang anakmu pe manang burum. Manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni hutani halak pena mangebati hutam. Ai di naonomari do di toppa di bata, langit do tano do laut do nasa isina, dungi maradiat du ibana di ari papituhoni. Di baheni do bain na di pasu-pasu, di bata Jehovah paradianan nai, jala di parbadiai. Dia do lapatan ni Ikon dihabiari mata debata jala ikon wong bahata di bana amsahunang kau yusrohata diajar mensihat hatani debata ikon badia dohatani debata dihota jala ikon ringga sohata penambihon dohot nangluhon ima saat na atong rap maginugugo mahita siat Tuhan di bata. Ale Tuhan di bata say pargugoy mahami mangulahon na bar tu patik mi. Amen.
poti madusatta nagodangi tuadopan ni dibata martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatudosan jala amanami. Hujo hami do guarmu na badiai. Ala na targogot tami marningot dosa nami. Say marasi ni roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni dibata nagabi jolma, ala ni hami namate jala na hehesian namate. Namanaik tu banua gijang doho mangedihok kami. Asi roham dihami, say patoktong madihami roha hamulya teo tuho. O to di perbadia, pangapul di namarsa roha. Pamalum masaluhut na bernit, binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahol lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasan, asi ni roha, sayunang tulak kami. Say tangihom mahami o ale debata ama anak doho tod di parbadia. Amen. Tabigima baga-baga taringot tu hasesan ni dosatta. Ay dangadong ibarnii. Ay saluhut do pardosa jala hurangam maradopon hasangapon ni debata. Alayak kagabi na pitor, binahen ni basa-basa, marhite siyan asin ni rohana. Hinorhon ni panubusyon na marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata bayan habangsa parasian, marhite-hite ha persyaon ni budarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Tatangihon mahata ni debata turpok epistel di minggu 10 tung Trinitatis imanatar surat di 2 Timoteus sada mamukka maisian ayat sada rodi ayat 14 tajahama marsikat soreng. Ahu surat tinongos ni si Paulus apostel ni Kristus Yesus marhites yang tahi ni debata marguru tu baga-baga hanguluan na di bagasan Kristus Yesus. Mauliate rohakku di debata na huoloy di bagasan rohana iyas sian akka daupung dope ay somar pasohotan upay ngotingot ho di akatangyaku borngin ng arian. Ay nasiol doaw magidaho, marningot iliwilungi, ang diet buk malalas ni rohakku.
Ay huingo doha porsiaon mo na somarlauki, na maringanak kian di bagasan opung mo boru si Lois, nang di bagasan inang mo si Oineke, alay doho do di bagasan ho, di hapursiay rohakku. Alani ini kalimot mo, asa di pangakarata ho si lehon-lehon di debata, na tuho, hinahukehon tangan tuho. Ay di lehod di batado tuhita tod di hagugon, tod di halongongan, tod di pangarajayod diri, dada tod di hatahuton. Ope, unang ho mayla, makhatidakon kahatay, jala unang haylaho nau, natambung humok ibana, duhot maho tahe mahukhok, balita na uli, siyan hagogo di bata. Ay di palua jala di jodo hita marhite-hite pajauan na badia. Dada marguru tulaota, tung siyan tahina dohot siyan asini roha, nabi na basahota tuhita di bagasan Kristus Yesus na siyan mula ni mulana. Alay nuay di papapatardo, minatarida sa palualita, Kristus Yesusi, ibana do pasahoton namatean, di paulop hanguluan dohot hatotongan, namite-hite barita na uli. Tusi doaw di pabangkit, gabi parjamita dohot apostel, dohot pangajari. Alani do, ubahen mga sekolah mau, alay dang mayla audisi, ay hutada do ibana na huhapong siyay, jala posto rahakku, margogo ibana mga amuti na Rodi ana sogut. Ihuton ma akapoda na tikosi tiruanmu, songon nang binigem sianahu, di bagasan hapor siyaw dot holong ni roha na di Kristus Yesus. Na pinarumemon na denggan ni mahamuti mamutahite to di kabadia, na maringanan di bagasan ita. Ido sahat na, martua doakan na tumangihon hatani di bata, jala na upeopsa. Tapuji matuhatta marhite edde sian buku edde nomor 657. Tidak ko mahaporsiyaw tay, songon na hitiniya tidak ko nidongan sahat sa porsiyaw di sa dok portibion, rap mahitamadok. Aw porsiya di debata Jehova, ima kuna suatu dosa, na tumopalangit dohotan. Aw porsiya di Jesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadey, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siato di parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na birnit, ipahumon silatus, na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tua-tua turu-turu. Na mula mangulo diari patuluhon,
nama naik tu surgo la hudul siamun debata Jehovah amanai perkugu nasuhatu dosan disima ibana pai mamulak sogo tu on manghumi halak na mangulu dohot namate au porsea di tordi perbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan yala Kristen akka nabadia dohot dihasesan di dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogo daging halak nong mate dohot dihanguluan nasora sudah amin tapi gema tikting na masa di bagasan saminggon
Udah tutup. Udah tutup, gak usah nyanyi. Corsia nama Paradiso. Harusnya tadi diam aja. Aduh, biasa. Ala na bersingkat. Ala nang lojo rito ng der.
Tes. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita salutna. Tabi kema titing namasa di uriata di bagasan samingguon. Titing sadarion Minggu 2 Oktober 2022. Napat jolo goat ni Minggu. Goat ni Mingguta sadarion ima Minggu pasaplonopon dung Trinitatis do topik Minggu dang marpasotan asiniroan ituani. Napaduaon parhobas di hari Minggu sadarion 2 Oktober 2022 boy mata jaha di titing. Napatuluon titing namasa. Sada namar bagas titing paduaon. Di hari Jumat 7 Oktober 2022 pukul 8.30 WIB di Gereja AKBP Harapan Jaya, Resort Harapan Jaya Bekasi. Di Patupado pamasu-masuon parbagason tu anak dohot buru ni huriatta Ima Julianto Saputra Siregar, anak ni Amata Sarigokma Siregar, tubuh ni Hinata Linda Boru Sirait, Sian Huta Jalan Lori Sakti nomor 30 Sada, RT Onom RW 0 Sada, Kaliabang Tengah, wilayah Galilea. Ruas ni AKBP Harapan Jaya, Resort Harapan Jaya, Distrik Sapulusia, Bekasi. Dohot Orowanna, Nopia Lori Hapni Boru Nababan, Boru ni Hamatta Lomo Nababan, tubuh ni Hinata Ria Boru Sitopul, Sian Huta Perumahan BRP Blok H nomor 10 Walu, Panam Pekanbaru Riau. Ruas ni AKBP Rajawali, Resort Rajawali, Distrik 22 Riau. 2. Makatidakon Aposeaon Khusus. Sadarion Minggu 2 Oktober 2022 Uriata Patupaon Makatidakon Aposeaon Khusus tu 10 sada anak 5 bawa dohot 5 onom bawa dohot 5 buru di parmingguan pukul 10 WIB. Lasdung sidung acara minggu di Patupa Ulaon Nabadia tu Makatidakon Aposeao dohot natoras. Tatangnya koma acara Makatidakon Aposeao ni asamat dalan dohot denggan. Tolu pertangyangan wilayah. Di hari Selasa dohot hari Rabu tanggal 4 Oktober dohot 5 Oktober 2022 songon nasomal Patupaon ni huriatta do patangyangan wilayah maringanan di gerejaon masuk pukul 20 WIB. Alani ini sosohon matu sude ruas ni huriatta asaria maddohoti patangyangan ni. Hari Selasa wilayah Judea, Sion, Galilea, Yerusalem, dohot kanan, nama kasuton pertangani ima wilayah Sion. Di hari Rabu wilayah Bethlehem, Efrata, Jetun, Ermon, dohot Nasaret, nama kasuton pertangani ima wilayah Efrata. 4. Pertukaran mimbar Nagok Tiki. Obat tu program kerja Distrik Sapulusia Bekasi do surat sian AKBP Distrik Sapulusia Bekasi alani di Patupa do huriatta do di hari Minggon sia Oktober 2022. Amang Pendeta Dr. Danar Wimpret Siregar Makobasi tu HKBP Jati Sampurna Resort Jati Sampurna. Amang Pendeta Ganda Silaban STH MM Makobasi tu HKBP Maranata Rawalumbu Resort Maranata Rawalumbu. Inang Bibel Pro Wamilda Solapide Boru Tinambunan
Makobasi itu HKBP Pondok Gede Resort Pondok Gede. Nama Kobasi di Huriatta ima parmingguan pukul 6.30 WIB diobasi inang pendeta Priska Junita Boru Simanjuntak STH, pendeta fungsional HKBP Maranatha Rawalumbu, Resort Maranatha Rawalumbu. Parmingguan pukul 10 WIB diobasi amang pendeta Christophorus Nababan STH, pendeta fungsional AKBP Jatiasi Resort Jatiasi. Parmingguan pukul 10 pitu WIB diobasi hamang pendeta Asmar Pasaribu STH, pimpinan jemaat AKBP Graha Prima Resort Taman Wisma Asri. Laos papungu peliat tujolo dohita di parmingguan Manogot, Arian Dohot Botari, Dung Sidung Jamita, Baetupa Tu Pakobasion, Distrik Sapulusia, Bekasi. Napaopaton Parhepengon. Parhepengon ni Huriatta di Minggon, Boy Mata Jaha di Titing, saldo kas ni Huriatta per 2 Oktober 2022, Uria Dohot Diakoni Godangna 188 juta 210.767 rupiah. Pusat Godangna 57 juta 373.000 rupiah. Pembangunan 2.400.000 rupiah. Transitoria Godangna 2.350.000 rupiah. Sarana parkir do dalan godangnya 60 juta 650.000 rupiah. Laos ni sosoma tu sude ruas ni Huriatta asatagarar ma pelian bulanat tabi, pelian parmingguan virtual natapatupa di Bagasta nang janji imat tabi. Tuatama nama masu-masu parhepengon ni Huriatta. Napalimaon ulang tahun. Torop ni ruas ni Huriatta namar ulang tahun di Minggon, godangna 40 onom alak. Parhalado do ruas pasaton selamat ulang tahun. Hata ni debata namandok di Pesalmen 147 ayat 10 sada. Di halomon roani di Yahoba do tahe akka nama kabiari ibana, akka nama kalunguton asini roanai. Noeng rap tabigima surat pernyataan sian pimpinan AKBP. Surat pernyataan Epurus AKBP mengenai bencana gempa bumi yang mengguncang Tapanuli Utara dan sekitarnya. Kami Epurus dan segenap pimpinan beserta seluruh pelayan AKBP dengan ini menyatakan turut berduka dan prihatin atas keadaan yang menimpa Kabupaten Tapanuli Utara dan sekitarnya. 1. Gempa bumi telah terjadi dengan kekuatan 6 skala Richter yang berpusat di Parmonangan Tapanuli Utara pada dini hari 1 Oktober 2022 pukul 2.28 WIB disertai dengan gempa-gempa susulan hingga pagi harinya. 2. Gempa tersebut tidak saja menimbulkan kerusakan banyak bangunan dan harta benda, namun juga menimbulkan korban luka di kota Tarutung, Siborong-Borong, Ayak Raja, Huta Tinggi, Parmonangan, dan lain-lain. 3. Banyak bangunan rumah warga jemaat dan masyarakat yang mengalami kerusakan sedang sampai kerusakan berat. 4. Sejumlah gereja AKBP seperti AKBP Parmonangan Siranggit, AKBP Huta Tinggi, AKBP Pasur Napitu, dan AKBP Tarutung Kota mengalami kerusakan cukup parah.
Demikian pula sejumlah bangunan AKBP seperti Gedung Raja Pontas, Rumah Dinas Epurus DPA Raja Tarutung, juga museum dan arsip AKBP di Seminarium Sipoholon. Sampai saat ini AKBP masih terus menginventarisasi kerusakan yang ditimbulkan. 5. Kuatnya gempa yang terjadi hari ini membuat banyak masyarakat Tapanuli Utara dan sekitarnya mengalami syok dan trauma, sehingga masih banyak warga jemaat dan masyarakat yang ragu dan takut untuk masuk dan mendiami kembali rumah mereka masing-masing. 6. Kami menyuruhkan kepada seluruh warga jemaat AKBP dan seluruh masyarakat agar tetap beriman dan berdoa kepada Allah yang berbelas kasih, juga bertolong-tolongan dengan sesama dalam kasih dan kesetia kawanan, dengan tetap waspada serta siaga terhadap gempa susulan yang mungkin terjadi. 7. Untuk meringankan beban para korban, yaitu warga jemaat dan masyarakat, serta gereja yang terdampak gempa, kami mengundang uluran tangan dari seluruh saudara-saudari. Bantuan dapat disampaikan lewat rekening kantor pusat AKBP, BNI nomor rekening 00612 54193 atas nama kantor pusat AKBP, dan juga dapat menghubungi narahubung Pendeta Deborah Purada Sinaga MTH dan Pendeta Manaris Simatubang MTH, nomor handphone terlampir. 8. Marilah kita mengingat pesan Tuhan, bertolong-tolonglah menanggung bebanmu, demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus. Telah terambil dari Galatia 6 ayat 2. Kiranya kasih dan kuasa Tuhan Allah Tritunggal yang menyertai dan menyelamatkan masyarakat Tapanuli Utara dan Humbang Ansudutan dan sekitarnya. PA Raja Tarutung 1 Oktober 2022 atas nama pimpinan dan pelayan Kuria Kristen Batak Protestan Epurus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Demikianlah surat pernyataan yang dapat kami bacakan. Setelah khotbah sebagai bentuk uluran kasih, kita akan menyampaikan persembahan khusus sukarela yang akan disampaikan kepada keluarga masyarakat yang terdampak gempa bumi. Songonima titing namasa di Uriata di Bagasan Samenggon, Tuhan Yesus mana mangaramoti dohot mamasumasuita saluhutna. Horas.
ini debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramuti hati-hati nang pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madi kita saluhna huria nama kaporsiai Tuhatta Yesus Kristus barita nauli di minggu pa 10 dung Trinitatis di minggu sadarion ia mana tersurat sian adung bidutulu dibuhai sian ayat 10 siatol hasahatu ayat 26 hujahau ma di tonga-tongata akka manginang nang haanggi pinaribot takas ma payuti utamu di bagasar rohamuna songono mana tersurat di sini. Sai ingot madangolhon dohot pangalilion na tuau rodi raru dohot rasun. Sai paingot-ingot matutu asatung sabam rohaku di bagasan. Ima atong parate-ate honokku alanido ubahen merpakirimo nao. Asi ni Jehovah sabingdo ubahes soharusun siap pami. Aidang marpat cohotan ni rohanai. Mula rata doi tahe ganup sugut. Gudang matutu habonaranmu. Jehovah do parjabaraku ninna todiku. Dibaheni marhapo satu ibana maau. Ardengga basa do Jehovah mida akan marhapo satu ibana mida todini na mangalului ibana. Martua ma manang ise nahohom makalunguton hatuaon ni Jehovah. Ido sahatna. Huria nama kaporsiai Tuhatta Yesus Kristus di bonani bulan Oktoberon adong do dua peristiwa nasional na hubutohami na perjulu masa ma lalo suhul manang gempa di Hutatta di bona pesogit di Tarutung tepak na di Parmonangan na paduahon naborngin mate do pola 127 halak akka supporter ni Perbola di Malang doho Surabaya. Anggona mate kotan di nganani 34 talak dukon ni mate di rumah sakit. Sudah naon patuduhon meragam dorona masa di tonga-tonga linguduta adong do soronyari alai baliksa adong do las nyari manang las ni roha ima natotok say dijami tahu perjamita marti tibido sa luhutna adong do natubu aong namoding adong namarlas ni roha adong namarsak alai mangihutot turpukta di minggu sadarion sian adung bidutolu adong do arsak ni roha bulun na diadopan ni panurirang Jeremia dang ala ni diri na sabing alai ala ni bangso ni nasida na sosatia do olo mangihuton persuruan di debata mengadungi nasida ala terbuak tu Babel jala boy dohonon ala ni takkang ala ni jugul ala ni mangasahol lomo-lomo na sa binggo bangsoi ubahin na terbuang merata ma si Jeremia malik sebi bagas joro ayak kaina dohot akka anakna napatarutson buy sirang tabayak ko jo
akka namarhamaranggi bui sirang ala terbuak tu Babil maratap ibana ali Tuhan nak pisongono masaon dang marpaco tanasi ni roham nin ala dirajumi terbuak penasida ala ni pangalahoni baksoi nuaing meruji-ruji majohita kamanginang na dihaolong itu hatta Yesus Kristus na pungu di bagas joro di tonga-tonga ni harianon ahama nau balga nau bulon da adungi di bagas rohata mulu si Jeremia nak kaing mengadungi bana manang meratap ala terbuak tu Babel suri baksoi tarsirang akan nama si haolongan jaladak sedia mengihutut debatan Israel ale suku-suku di hitanwang manau bolon di rohatan ditadungi parsaurat tado donga sarepet tado perpunguat tado huriat tado anak tado burut tado manang dirita sadiri suku-suku nindak pola lusan di tonga-tonga di perminggunon talusi may di rohata ahama arsak muno bolo di tonga-tonga ni mulo mulo na porsiya ibana arsak na no bolon sa ilala bobe mangulahod dosa sa ilala bobe dangulo mamarita ho barita na uli sa ilala bobe dangulo pa sa hatod diri da tuadupan di debata ikoni do arsak ni na porsiya no bulon dakkolan ala ni namangan dohot ala ni naminum ala na nungga diajari hita di minggu na salpu holo holam mangan dohot minum cukup lah ninna do anggo kay butuhat ta nungga takkas di dok debata sari honon na do akka na tinopana akka kebutuhan pokok ala anggo kay inat tabi belum tentu lehonon na lakpeado na nilian na waing tatupuk madorata sa ilalak bope hami merdu sadang mangulahon lomo ni roham dak suad dope tadap holong ni roha dang dope ami olo mamarita hobbarita nauli markite parange dohot akka pabahinan nami mulu di bangsa Israel mangihutur rajana do nasi mi bangsona mulu burju rajana manguluhon burju mau bangsona tarpasu-pasu alai mulu najah do rajana ikon terbuang jalata ruhumma bangsona labatanna di pemerintahannya kana Porsea sangat menentukan do karakter do parangan ni na Porsiai tu bangsona tu keluargana tu tonga-tonga ni punguanna tu tonga-tonga ni huriana mulu akka parjaha do dak suak kolong ni roha Victor takas doi dang boi masa hadin gano di tonga-tonga ni punguani tonga-tonga ni huriana nuaing sutung madabu hita kamanginang nari haulong itu hatta Yesus Kristus namasa nanya dung ini si Jeremia di tonga-tonga ni turpukon daktar jamita bangsoi tuan nami saya di jamita rak mahita masih haholongan mabahen na umuli alay sa takang juking dang olo marpanangi hondo pasabam roha taingot hita do sipata manggora beruhuman dohot hamaulat di tonga-tonga ni mulutta imana masa di tonga-tonga ni turpuko berbeda songon nadi terutung ayalam do gimpa alay nang pe alam masa di tonga-tonga ni bona pasogot di terutung si paingok doi tuluat ti dohot waka na Porsea disi ati do
lem liling, lem dumiling. Tang adong bedi hari kotunda sida, manobok bagas joro. Dan apala harmonis be, doh misrabi parsaora di tonga-tonga ni luati. Ati do naung gudang jong-jong akka pap, doh akka buru si botaradora, si botaradora saya, dokom. Doh si bitis na licin, lagu dah. Asamanat. Nakpe alami ahana masa di tonga-tonga ni perdalan ngulunak kamanginang ikor ruji-ruji hono dosa luhutna. Unang pitor murah-murah kita madok. Ala niat doi dohot ala nion. Tumakod do murah-murah do honon ala niau doi. Edak serius. Dang tigor jala dang apala hipube marga huta dohot kabupaten laho mangulahon lomoni rohani debata di tonga-tonga di ganubluan. Dadana manguhumi alai paingoton ati dodi tonga-tonga ni luati dang apala polibbe maka porsiai Tuhatta Yesus Kristus. Siano madohono. Mulu debata laho papi takut jelma untuk memurnikan orang. Itu bisa terjadi di luar akal dan pikiran. Dang bui rimang-rimangan doh suhat-suhatan. Cara di debata laho papi tahong ngulu ni jelma asa mulak tu ibana. Mulu di bangso Israel ikut dibuang tu Babel, ikut mamulus Misir, ikut terbuang musik padua halut tu Asyur. Hitaon, boy dui marsa saripe, boy do masa di tonga-tonga di sesaupu, ro hama ulu bulun, seheli moding ulu pitu halak, ulu no palak, ulu do di tonga-tonga di sesele opung sada marga, dang marnadong ridang. Uluru si pata akka masa ibaol matusan alai di dok bangi hutun hapor siaon di panurirang Jeremia di ratapanon nak pesongono borak ni perdalanan ngulu di bangsoon di dok ibana ma edena turbukon dang marpacohotan asini rohani debata daktar tuhor asini rohani debata. Dak saya tergora-gora, asini rohani debata. Dak saya terpasiring, asini rohani debata. Lomo nasar diri do laho papi taho ngulu ni napor sayak kamanginang. Alani ikom mana do kita na manguluon. Nunga hudok kami na perjuluna satokin sengilas do ngulu ni jolma di tonga-tonga ni purtibion. Atau nga mana nek siya duta, siya tonga-tonga ni turpukon. So dia beborak ni perdalanan ni ngulu nuaing masa di tonga-tonga di Tarutung di Surabaya mate. Manang dia kepergumulat taganuk bersada-sada di tonga-tonga di keluarga. Unang gabi mga bati rohatta rohamuna maka porsya itu hatta Yesus Kristus. Alana buido ata pangido B1Z di lehot debata. Amin. Bui. Lulu si pata si tapas patasi. Leom monina. Api lubi siani di lehot debata. Bui dui daw sian sahalak na mamora. Unak si mga pian na pugus. Sahalak na mamora. Bui dui nang no si malolongi mudom. Pikiran na mercabak-cabang. Rohana tu ugasan na do artana do. Napugusi bu do no modumi mulai jam 8 orang satu jam bawa pagi seorang. Mai do kan? Tutu doi amangina. Tutu. Alana debata sadiri do tahapor syai na berkarya di dirit taganuk marsada-sada. Apola say manuhat no hati na ni halak suhatam ma dari iba asa unang madabu tuak kadusa asa unang madabu tupat dilia na manginang
Mulu selalak bu hita membedik-bedik kodoh mangida na dihalak. Mada budu kita tu pedilian. Apalagi matahari tua kapar sorion habok ni roha. Imada. Baru umur 50 tahun do piau, tortilahau nau. Hapi nasiden la saur metu do anak do buruna sehat-sehat perjulu na toras. Bolo holas songoni do honota mada budu hamu tu pedilian. Ngagabi hamu maniup otoritas ni debata takas tado nakaning saluhut nanguluta ditoruni waso dohot otoritas di debata lomona do mabahen na masa di tonga-tonga ni nguluta jala lomona sa diri do mangurupi margogoyhon akan aporsia tayngok may ikut do siya pedilian jadi turbukon na pemangadung si Jeremia mernida bangsoi Dede na siyan adung tulu ayat 10 siya na kay doho uduk na hola puji-puji do ingot mahami basami asini rohami ido totong di suara di bana aidang marpat cohotan asini roha jala nuaeng aha ma asini roha naung nipasah na tutong-atongan ni ulutak kamanginang asini roha naong sahat tutong-atongan lingulutan waeng mangihutun epistil tay ima nunga diau nunga ngarihamu tod dihagogoon tod dihaholongon tod dipangarajeo diri dada tod dihatahuton masih jatata di do apostel Paulus di tong-atongan linguluta ngadiau dihamu be asini rohai ahabe biarmu ahabe padeliamu ikom manata mahamu ikom margogo mahamu mamulus na masa di tong-atongan lingulumu arga homai ingot Tuhan Yesus nau paulopon hanguluan doho pamatehon nasa huwaso na anong di tonga-tonga di portibyon markiti harorona tu tonga-tonga di portibyon dang mabiar beyakan aporsiay nang pemasa soro niari nang las niari alay rohana madok dang marpacuhotan asi di roham ay mula ratado imu siya ngamanginang dang mukik kamu madili do tangis torus ganu pari gadup taon pasti bitoradong doha manon namekkan basugari adonggo cenda-cenda ni dongan di sido pe bakkeni amatay si mangadungi ido amang songo ya madungi arak pola boto mangadung aliw larro kan nay toy madang alas roham moding ini namusik adiro jadi lapatan na takkolan arsak ni roha di ngulo adong dolas ni roha disir mangula do debata laho papitahon do pahoton rohani aporsia jadi mula kita siap bagas joron be kominar-minar rubuita manginang do tanga tope ikon neang-neang mangurupi kadongat na di bagasan habok ni roha duaeng dak semar pangoti be si biharo pangadulu ni nasidan wae si tunggut ta pemerintah bagi tak kena porsi maju perjulu lapatan nadak ku hatai di si masalah kuantitas masalah kualitas derohatta do pitur tertiting nakaning dipilihan na mangihut rak magita mangurupi nasida amin tutu atiak kamanginang dah jala margugu hita nake manangihon edeni inagabungan nate tabu edemuni tabu duk perpudi gebilu paham walin tabuna alay mulu sesegi pernapasan do tuma pakorho do nasenamna di lapangan ni apas pas bi pernapasani alay dinding enak kaning tuminggo naro lem serius ma laho pa ada sipon paret diodah ulang gabe menek rohamu alay ikolam bersitutu ay hamolot do tongi tujulan nyari ikut julu dinggaju lagui serius asa bui toto parlas ni roha hamu parlas ni roha na tumangi hossa jala na perpudi songon marimander mau di tonga-tonga ni ngulutan waeng huria hagabepi harapat jaya totu gulanggo padeliamu gudanggo hamalomu alai tokin nari di hari saplonom marpesta gotilon na mahita di tonga-tonga ni huriaon ikon ujiot tajo perdalanan ni pangat tusyota
di makna ni pesta gotilo. Sutung adong mga 100,000 di pesta gotilon. Lapatan na dang dinominal lay tutudoi parbue patumonani pangulaot ta di tonga-tonga lingulup ta si ganupariak kamanginang. Unang gait kita di tonga-tonga lingulu ni pagkaporsyahonon. Adong doong na marari badabo akabaladyo. Adong doon na marbulan. Adong doon na marminggu dohot akanasing. Ikot takas do pa ingot-ingotot ta dengan nibasa ni debatai. Dia mamabahin daw muli tujulo ni debata. Iko rakbo kita sudi. Naposo na ung karejo leho patumanan ulomu. Akanong lang siya tonggo pa sa hatop patumanan. Gudang gupya kakontrakan na. Ganyan do ka? Manang nga patsi sudi? Dang muki patsi sudi. Paciun amang kapasu-pasu siya kamu dang mungki paciun. Mulutok paciun suara kamu tugo paramu tu enak kamu nari julum. Di tahunon ikorak sehat do kita. Do marlas ni roha mesra lahu manortor mabahin do mulu di julum di mata. Mulu jupang yak kamanginang taida ma tarpasu-pasu mahuriau. Ale mulu sutari dupi adong mon jalan 1, jalan 2, jalan 3. HP di tonga-tonga ni huria holat jalan sada do adong ima tu hatta Yesus Kristus. Iko marsitutu panitia. Manosoya karwasna, unak kolat di wea, ditopok si pata, dilehok katorangan. Patu ponan na taulai, iko pasahatot do tu debata, ala hinak kami seluhukna dakkolat duau. Tu huriaon, doho pahe bakok huriaon. Amin. Partangi yang mahita. Mauliat ma Tuhan dia sini roham. Natotok paingotok kami. Nakpibelga hamaulon. Kapedilian haporsuhon de bulus sami. Dakya di tadi koko. Jaladang marpacoho tanah sini roham di tonga-tonga di ngulu nami. Ay mulu siyak kadirion nami. Dangadong agyaha na buy hulahami. Ala ni todimido na manorang roha do pikiran nami. Na mangalehog gugo na manuat to kolong ni roha. Doho mangulaho lomo ni roham. Ala ni totong matodimi miya di roha ng ate-ate nami. Asa todimi manotong mga jara-jari hami. Mangulaw-ulaw na hobar to lomo ni roham. Jala pasu-pasu maakama namin na namin ruas ni huriam di hagabipi harapan jayaon doho na marminggu di hari sadarion. Leho dinasida pakirimon na mangulu. Daw siya padilian lamar situtu laho maruji-rujihon. Taringot tuaka na niula ni tangan doho pikiran na di tonga-tonga ni portibion. Asabu Tuhan lempita haporsyaon nami. Porsiaw niya kaamanami manahan ay hodo na punahami manang mangulu manang mate pehami. Pasu-pasu akka anak doh goparan niya manami na nami ruas ni huriamon. Lehon hahipason, lehon hagugun, pasu-pasu akka parsikolahan na, pasu-pasu akka parkerejuan na. Dongani Tuhan akka na mangulaw-law na asa totong margugo na sida. Madapot akka patsamotan dohot akka pasu-pasum no muli dope tujuluan niaryon. Debata manami diari sederion. Rodo anak dohot buru ni huriam. 10 sada halak laho makatidak ko kaporsyaon di tonga-tonga ni huriaon tarlumuwi ma di julum. Dunga marsiajar na sida hurang dubi sa 1 bulan taringot tuhatam. Yari sadarion ari namar sejarah mau dinasida. Totong maho Tuhan na mangula di roha doho pikiran ni anak doho burmon. Urang luas na sida manibil. Doho mana di koko. Alay marsihohot. Ala gudang dubiak kaparsiajaran na nagsiguruhon na taringot tu haporsyaw. Titiki-tiki na nagsipasahatom. Nang nanaturas na manang wakil dinasida. Totong maho na mamasu-masu. Pakai amanami na namion. Masosohon dohot mga jara-jara sida. Taringot tuhatam. Dohot akka ulaw na dinggan di tonga-tonga ni nguru na sida.
Suaksong ni Tuhan hutangnya kok kami ma perdalanan di program ni huriam. Atau kenari hami laho patu pahon pesta gotilon. Homa Tuhan namar sangap. Buka rohado pikiran nami ganu marsada-sada. Ruas ni huria. Parhalado nang akapangulan ago tiki. Asarap saudurak kami. Bui sehati supikir. Mabayan na umuli di tonga-tonga ni huriaon. Mapakorhon ni di tonga-tonga ni huriam HKBP harapat jayaon. Akapanitia totong di bagasa sedani roha dohot semangat. Asa bui tulusi hobar tulomo ni roham. Jala di tikiope laho pasahat tu piliak kami mangurupi dongan nami nanuaing di bagasan hamaolon nahona gempa di Tarutung. Totong maho Tuhan mangurupi dohot menghibur akar wasmu akan atinopam nadong hona terdampak gempa di luar Tarutung. Asa unang madili nasida dibalik ni nama saon gudang dope akka beritalas ni rohana next jupangan nasida alani manangaha penamasa di tonga-tonga ni ngul nasida totok setia jala marhaposa tuho dutan nami maulaw patmingkun namyon marsobba tuho dongani jala turoy maroha daho pikiran nami mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus doho parsaoran itu di purbadia mau lihat madiho amin. Mari dihita siya buku di nomor 123 tuho pabugong pilihan. Yesus
saha mahita tu acara nama katidakon hapor siaon. Marede mahita sian nomor 140 sia ayat sada. Marhite-hite goar ni debata ama anak dohoto di parbadia. Amen. Hamu alena toras ni danahon di ida hamu doyana komuna haholongan ni rohamuna jongjong dison. Tamaju molo madok mauliate hamu sadarion tu debata alani sude asini rohana nasai laon. Ai di pangolu donasida rasi rasan waing. Jala sanga di boto nasida hatani debata dohok dalan tuhanguluan. Alai tamado ingotomuna sadariona kapabahena muna tuaka anak komunaon. Aidang di lehot debata akada danahon tuhamu. Asa adong donga-donga muna mangula ulau sabing. Alai asa ditogu jala diajari hamudo nasida mangihuton hatani debata. Ido ubahen na dilehon. Ditanya ko kamu do ganu pari anak komunaon nasay laon asa unang mago nasida. Molo dihilala hamun waing hurang nipabahenam muna taringot tuaka anak komunaon. Tama uduk kamu tu debata manopoti salamuna atong martangiang mahita. Ale amanami ama ni nasa natargoar ama di banua gijang dohok di tanoon. Say tangihom ma tangiang namion. Jakoma akada danahon gabe yanakomu. Asima roham. Lehom mato di parbadia itu roha nasida asa gabe sisiamu nasida rodi saleling nileleng na. Molotung nahurang pabahenan nami nasay laon tu nasida. Say se samai. Say unang matargasip nasida jala unang loas mago manangise nasida. Binahen ni pangalahon nami i. Asima roham. Sahat tutangammu manasida. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hamu aka dana nahina holongan ni debata. Najongjong do hamun waeng di jolo ni debata nama mereng torus tu bagasa rohamuna. Doho di jolo ni kuriaon. Nunga di boto hamu lomo doho sogoni rohani debata. Daktar baik kamu be marsida lian sogot diari paruhumani. Molo ingot rohamuna dia ka ari ni ngolumuna naung salpui. Tama madok mauliate hamu tu debata alani sudea sini rohana. Jala molo dingot tamu akapabahena muna nasoture. Tama marsak be hamu sadariom marningoti. Buah kamu maluhut na tu Tuhan Yesus. Asa disesai alani mudarna. Nause humoko pardosa na manopoti dosana. Alai paubahamu marohamuna. Uhut pukahamu maparanginay baru wala ni sadarion. Asa dalanam muna dalan nagogoti na marhapatean tuhanguluan si saliling nileling na. Atong alusi hamuma na husukutonon. Di jolo ni debata doho di jolo ni akadongan na pungudison. Di parhatutu rohamdo hata ni debata na ginuruhommu na saylaon holanido dalan tuhanguluaning. Olo doho sian nasa roham tumudal hon saluhut dosa jala olo doho tujoloanon
mangihuton hatani debata rodi hasusuda ni bohalmu, olodoho makanguluhon haporsiaon nasitongi, nahina tidakon ni huria Kristen Protestan, songon natar sura di padan narobi doho di padan nai baru, atong marpada dohamun waeng dohot debata nabadiai di jolo ni huriaon, tunguna ngose hamu. Sai burjuma hamu marningot saluhut nai asalam hot hapor siau muna martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami suruh mato di parbadia tu rohanami be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Hulehok kami marohanami bahening anam muala nion rodi saliling nileleng na. Suraton jala sahapi matusi sude nau koloi hami. Sai paujung maulaon na pinuk kami di bagasa rohanami. Ramoti mahami sa sudena. Unang tungu hamagoan sogot manangise siak kami on. Togu jalai ringiring mahami ganupari. Asa sahat tami tuhanguluan na sora suda. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hatidako kamu majolo hapor siau muna. Atas si paingot di Epi Borulubis dalam 14 Atas si paingot di Eka Krisdayanti Borulubis tertulis dalam Filipi pasal 4 ayat 6. Hendaknya kamu dengan hayatilah akan Allah yang telah engkau jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata ama sian anak na Tuhan Yesus Kristus doho siato di parbadia. Sai didongani maho maralohon nasana jat jala di pargogoi maho patupahon nasana dinggan. Amin. Hatasi paingot di Nifan Manihuruk tertulis dalam Filipi pasal 4 ayat 8. Jadi akhirnya saudara-saudara
manis, semua yang semuanya itu. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena sumber Hata si Paingot di Aurelia Purba, tertulis dalam 1 Yohanes pasal 3, dan itu supaya kita percaya mengasihi sesuai dengan perintah yang diberikan Kristus kepada kita. Hendak mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Ayat yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber. Jaloma pasu-pasu sian debata ama dohot sian anak Tuhan Yesus Kristus dohot sian todi parbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat, jala dipargogoi maho patupahon nasa nadinggan. Amin. Disi Yuliana Lestari, tertulis dalam Yohanes pasal 15 ayat 5. Akulah pokok dan kamu, dan aku di dalam dia, ia berbuah banyak, sebab di luar aku kamu tidak dapat berbuat apa-apa. Hendaklah kamu setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupan. Jaloma pasu-pasu sian debata ama dohot sian anak Tuhan Yesus Kristus dohot siato di parbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat, jala dipargogoi ma patupahon nasa nadenggan. Amin. Martin Samuel, tertulis dalam Kisah Para Rasul pasal 4 ayat 12. Dan keselamatan tidak ada di dalam siapapun juga selain di dalam Dia. Sebab di bawah kolong langit ini tidak ada nama lain yang diberikan kepada manusia yang olehnya kita dapat diselamatkan. Hendaklah Hatas ingat Markus Federico Samosir, tertulis dalam Efesus pasal 5. Memang dahulu kamu adalah kegelapan, tetapi sekarang ada dan mahkota kehidupan. Karena Dia Jaloma pasu-pasu sian debata ama dohot sian anak Tuhan Yesus Kristus dohot siato di parbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat, jala dipargogoi ma patupahon nasa nadenggan. Amin.
Hata si paingot di Sidoni Ronaldo Firdaus Siaturi. Tertulis dalam Matius 6 ayat 33. Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupan. Hata si paingat di si Sebastian Permana Simatupang. Tertulis dalam Efesus pasal 6 ayat 10. Akhirnya hendaklah kamu kuat di dalam Tuhan, di dalam kekuatan kuasa-Nya. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang engkau telah pelajari, karena dialah sumber kehidupan. Jaloma pasu-pasu sian debata ama dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot siato di parbadia. Sai didongani mahomara lohon nasana jat jala di pargogoi mapatu pahon nasana dinggan. Amin. Hata si paingot di Starion Tarigan. Tertulis dalam Yosua pasal 1 ayat 8. Janganlah engkau lupa memperkatakan kitab Taurat ini, tetapi renungkanlah itu siang dan malam, supaya engkau bertindak hati-hati sesuai dengan segala yang tertulis di dalamnya, sebab dengan demikian perjalananmu akan berhasil dan engkau akan beruntung. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupan. Hata si paingot di si Bitsar Afrizal Silaem. Tertulis dalam Yeremia pasal 29 ayat 11. Sebab aku ini mengetahui rancangan-rancangan apa yang aku mengenai. Demikianlah firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupan. Jaloma pasu-pasu sian debata ama dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot sian to di parbadia. Sai didongani mahomara lohon nasana jat jala di pargogoi ma patu pahon nasana denggan. Amin. Hamu akan pinar hamaul ni debata nunga gabedongan sakuria jaladonga sapangano kamu mangato parpadanan nabadiai na arga situ tudo hamu ditobus unang oloi hamu bedo sadohot sibolis ramotan ni debata do hamu maralohon pangagoi asal matoktong rohamuna tu ibana
Jala togi honon na dohamu masuk tu harajaon banuagi jangi martangiang mahita. Ale amanami na di banuagi jangasi maroham dina sida kana pinasahat nuaing tuho. Saya ramoti mana sida marhite-hite to di parbadia. Saya pahok mana sida di bagasan padan naung nioloan na sida nakin. Saya parbadia mana sida di bagasan hatam. Asa tarida haporseaon nasida tujoloanon marhite-hite parange nadenggan. Amen. Pahujung ma parminggota
Marede Mahita sian bukuede nomor 150 ayat sada. Tatangya koma peliata martangya kita. Ale de batama nami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehol-lehon na denggan dohon nasa ulibasa na moliutus. Upasahat tami masian na nilehom mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa kuparhasea kami peleanon pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni kuriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni si lehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Oleh humatu hami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami, una kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sedako Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama buhina tuho jala di pasorhon ma damena tutodim. Kami atas nama Sude Parhalado ni Huriata HKBP Harapan Jaya Rapdohot Sudeaka petugas ibadah di Bagasam Mingguon Pasahaton tu saluhutna hita sok songoni ruas ni Huria nama dohoti acara ibadah secara live streaming. Selamat hari Minggu madi hita saluhutna Tuhan Yesus mamasu-masu horas. Jadi 10 minut istirahat pause tauduti ulaun nabadia tu ianakon nang makatidakok kaporsiao dohok natoras.